İlk sıra Amerika merkezi Komrat devlet universitetindä 2003-üncü yılda açıldı. Bu yılların süresindä binnärlän student burada ingiliz dilini üüsek uurda üürendilär. Bundan kaarä onnarın oldu kolaylıkları tanışmaa Amerika halkının kulturasınınnan hem istoriyasınınnan da. Данный центр позволяет İngiliz dilini üürenän studentlerä deyni bu merkez açêr büük kolaylıkları. Biz diil sade dili üürenelim, ama daalêrız Amerikanın kulturasına da. Buradakı atmosfera yardım eder bizä üüsek uurda bilgileri kabletmää. Yıllar boyunca merkezä gelän yardımnar Amerika halkının tarafından yapıldılar. Büünkü enilenmäk tä hep Amerikanın tarafının yardımından oldu. Это для нас очень радостное событие. Bizä deyni bu pek önemli bir gün. Biz onu yıldan zeedä bekledik. Elbetki, güç, ani az student büün burada var. Ama umutlanêrız, ani bu iş gelecektä doorulacek. Şükür ederiz Amerikaya yardım için hem universitetin önderciliini dä bizä destek için. Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Zaharya nışannadı, ani bu merkezdä verilän bilgilär vererlär kolaylık gençlerä serbest duymaa kendilerini yabancılıkta. Bu merkez Amerikanın merkezi, neredä bizim gençlär, olannar, uşaklar, çocuklar, kızlar, onnar üürenerlär ingliz dilini. İngliz dilini ve literaturasını. Bu önemli, neçin zerä biz hazırlêêrız bu gençleri çalışmaa, işlemää şkolalarda. Bu gençlär lääzım bilsinnär büün hem modern dilleri. Bu modern dilini dä biri, onun arasında ingliz dili. Da büün musaafir bulundu kendi büük elçi Amerikanın burada. Bu ţentr açıldı onun yardımınnan. Самое важное для меня — это то, что мы празднуем. Мы празднуем. Şükür ederim, ani verdiniz bana kolaylık büün bulunmaa burada sizinnän barabar. En önemli bana deyni Gagauziyanın, Komrat devlet universitetin, Moldovanın hem Amerikanın aralarında dostluk baalantıların ilerlemesi. И американском посольстве, и между молдавским и американским народом. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah nışannadı, ani bu merkezin varlıı büük fayda getirer gençlerä dil üürenmesi uurunda. Наша фишка, будем так её называть, мы знаем родной гагаузский язык, мы говорим. Bizim zenginniimiz onda, ani biz çok dil bileriz. Biz üüreneriz rus, rumın, gagauz, ingiliz dillerini barabar. Bu merkez gençlerimizä eni kolaylıkları açêr. Saa olsunnar Amerikanın halkı yardım için. Самая лучшая инвестиция — это инвестиция в образование, инвестиция в знания. И чем больше наши ребята будут знать языков, тем больше у них будет возможностей, тем больше у них будет открытых дверей. Önemli urgulamaa, ani enilenmiş merkezdä koyuldu eni hem modern interaktiv taftası, satın alındı eni mobila hem eni kompyuterlär koyuldular. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.